Xav mloog kuv hais kwv txhiaj no yom, ua tsaug ntau. Kuv twb tsis txawj hais kwv txhiaj, peb tus phab ej uas txawj hais kwv txhiaj hu ua Thaiv Vaj, lawv mus tsev lawm ces tsis muaj neeg txawj hais kwv txhiaj rau nej mloog. Ho tus muam hu ua Ntxhi Yaj no los txawj hais kwv txhiaj kawg nkaus, hais kwv txhiaj mas xa tej toj roob hauv pes no ua zog rooj. Mus tsev lawm thiab ces kuv mam hais ib nyuag zaj niag tshee tshee li cov niag nas tshua poob des rau nej mloog na. Es txuas ntxiv no mus ces peb saib npawg Tooj yom. Maj mam niam tais. Yog zaum no nej tuaj pum kuv, kuv los tuaj pum nej thiab ces peb sib pum ces peb sawv daws sib pum zom zaws ces zoo siab kawg li os. Xyoo no na peb sib ntsib lawm mas thov kom nej sawv daws na, cov laus los rov qab hluas, cov hluas los haj yam hluas, laus tas lawm los txawj phis thiab no na. Ua tsaug ntau me kwv ntxawg. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus cov niam cov txiv uas nej muaj lub siab los rau kuv thiab no yom. Ua tsaug ntau tus me ab naib. Saib npawg Tooj na, thib no na, npawg Tooj maj maj los saib nej li lawm thiab. Ua tsaug ntau, thaij kuj thaij los mas txhob yog hais tias tsom lub aim, txhob mam li kuv kaus mom, koj li tias kuv kaus mom do do hau lawm ces kuv txaj txaj muag rau lawv. Kuv cov niag plaub tsis dub, kuv cov niag plaub hau niag daj daj lawm na. Koj ua pom lawv xwb ne. Saib npawg Tooj na. Ab naib os, koj nkag pem ko ntsis npawg Tooj los pem ko lawm. Ua tsaug ntau. Ua tsaug ntau na. Me ab naib, koj nqa nyiaj los rau npawg Tooj puas yog? Maj mam ces koj poob qhov koj hauv na. Maj mam mog. Saib npawg Tooj lauj. Npawg Tooj lub npe li no na. Tug na, ab naib, koj puas nyiam npawg Tooj na? Neeg na, kuv lub npe hu ua Npawg Tooj, nyob hauv tshooj movie Nuj Nplhaib, ua nej saib pom thawj thawj daig, tus kab tsaig zoo nraug txob tsawv, yeej zoo txawv tsis thooj li nej. Tus phab ej uas kawb kawb tsaig, hais lus nplej mas taum leej npliv, luag huj hib rau nej txhua leej. Npawg Tooj yeej tsis yog dog dig, koj nrog nrog yig thov nej txhob thuam, kuv tsis thuam thov nej txhob ntxub, vim thaum ub ntuj tsim teb raug, tus zoo nraug yog kuv xwb na, tus siab dav los yog kuv xwb nawb, tus siab dawb ho yog nej lawm, twg xav tawm los nrog kuv tham, kuv yeej kam ok txhob nrho, vim kuv no tsis muaj siab dub, yog hom hlub tab sis tsis nco. Leej twg ho txaus siab tuav tes los ok thaij duab kuj tau, ho hais rau cov nyuam ab naib, nej tuaj saib nej puas nyiam kuv, nej tuaj saib nej puas nyiam kuv? Yog nyiam kuv no thov npaj tes. Yog nyiam kuv no qw ntag ntag. Yog li thov txhob maj dim zis, ib me ntsis teb ua dab tsi, nej thiaj li pom tseeb nawb mog. Ho hais txog cov pog yawg laus, ib yam nkaus cov nyuam yaus thiab, thaum zoo siab mas kom luag nrov tshaj, tab ceev faj kom kaus niab hle, hle ho nrhiav tsis tau, nrhiav tsis tau hnab ya nta ntim, luag hais tim niab thiaj tsis tau, ho hais thoob rau cov hluas nkauj, nej tuaj xauj los txhob txaj muag, ho ib nyuag los peb tuav tes, hais ok peb tau sib pom, mas tav kom peb siab tsaug zoo, tsa ntiv xoo pub npawg Tooj thiab, thiaj zoo siab ua dhia paj paws, kom sawv daws lom zem txawv npo, kom hnub no thab tawj tsaus ntuj, thov ib tug cov hluas nkauj Hmoob tawm los hoob pheej rau peb mloog, kom poj ntxoog thiab cov niag army thiab lawm tid txhob los ntawm no. Nej cov ko pas muaj tus heev, tawm los seev hais lus paj huam, cov me nyuam ab nab nteem nej, leej twg ua tau kawb tsawg, muab ib daim movie rau kiag, yog ib pliag lawm ces tsis pub, npawg Tooj Siab Tub tab sis tsis phem, nej cem cem los thov nej nco, tias hnub no npawg Tooj tuaj txog, yeej tsis yog dag nej lawm tiag, yeej tsis yog dag nej lawm thiab. Npawg Tooj tuaj txog lawm mas yeej tsis dag nej li lawm os. Nej nco ntsoov na, lwm hnub muaj cov npawg Tooj os tuaj Meskas teb tuaj, tuaj Nplog teb tuaj, ho tuaj hauv Nyab Laj tuaj thiab. Nyob zoo os. Tsaug ntau na. Es nws tuaj mas nws luag tsis tau hais tias no mas cia npawg Tooj os. Nyob zoo na, kwv ntxawg na. Thaij los thaij mas koj tseem meej meej npawg Tooj thiab. Kom tau tus hlub zoo siab xav na. Tais, koj tseem muab nyiaj rau npawg Tooj thiab es thov foom koob hmoov rau koj kom koj nyob ntev txhob txawj mob txhob txawj nkeeg, kom lwm hnub es koj ho rov qab hluas thiab os yog. Hluas thiab kom yawm txiv ho nco thiab na. Ua tsaug ntau na. Tus me nyuam ab nab los thiab yog. Ib ob peb plaub. Tsaug ntau na. Nim ntshai tus no yog koj niam los? Tsis yog thiab. Neb yog ob viv ncaus los? Tus viv ncaus hlob thiab tus viv ncaus yau los? Tsaug na. Tsaug neb na. Loj loj tsuag na. Nuav mas ceeb tiag tiag li no yog. Tsaug ntau me kwv. Tsaug ntau na, tsaug ntau, tsaug ntau. Thib no na, kuv mam muab koj lug no. Nyob zoo na, ntau na. Koj los teb chaws Meskas los tiag? Los Nyab Laj xwb. Tau me nyuam cov nyuam nkauj tsaug ntev thiab os. Tsaug ntau na. Tsaug ntau thiab tus me nyuam. Nrog kuv cuam twb txhob nrog kuv ib daim no. ua ntej. Seb tiag tiag qhov no los xwb. Leej twg kuj sib txeeb xwb. Yuav los mus los nyob ntawd, nyob ntawd no ko. Nyob mus ntawm qhov.